Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kembali di majalah Kuswahili Witutu. Pada kali ini kita akan menggongso, ya, dalam istilahnya menggoreng, mensangrai makanan-makanan burung. Yang kita sangrai adalah perkutut ini ya, percampuran ini ya. Ini antara millet putih, jawut, ketan hitam, dan juga millet apa ini ya namanya, merah ya. Nah, di sini kita siapkan yakni kurang lebih hampir 2 kilo bahan ini ya untuk mensangrai. Dan sambil kita santai ya, jangan lupa bantu kita untuk menekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa bunyikan notifikasi lonceng, tekan like, tinggalkan pesan di kolom komentar untuk menambah kesempurnaan video saya. Dan apabila video ini bermanfaat, jangan lupa share untuk berbagi pengalaman. Baik pemirsa, di sini kita siapkan yakni agar daya tahan tubuh burung tetap terjaga dengan makanan yang kita sangrai. Yang pertama adalah kita siapkan yakni bubuk STMJ ya, dengan ginseng dan royal jelly, juga dengan madu ya. Nanti sedikit kita berikan garam sebagai asinan ya. Dan kita malam hari ini tidak ngopi. Jelas kita minum susu Bear Brand untuk daya tahan tubuh ya. Dan jangan lupa juga siapkan semprotan air ini untuk campuran STMJ ya. Dipadukan dengan nih 1 butir eggs atau 1 butir telur. Oke, yang langsung kita mulai saja ya. Untuk sebelum kita sangrai ya, kita rebus dulu air untuk pencampuran ini bahan STMJ. Oke. Oke, kita siapkan air secukupnya untuk bahan pembuatannya ya teman-teman. Kita ukur ya, kita ukur di sini teman-teman. Nah, ini ya. Oke teman-teman ya. Nah, di sini ternyata masih ada kekurangan. Nah, di sini teman-teman cukup satu ini ya, satu botol. Kita taruh ya. Oke, sambil kita nyalakan kompor. Nah, sambil menanti air hangat, kita konsumsi Bear Brand dulu ya. Kita dulu teman-teman ya, kita buka Bear Brandnya. Nah, oke teman-teman, ini sudah minum ya. Masih segar ya, rasa khasiatnya. Oke, jangan lupa 1 butir ini kalau tidak ada telur Jawa ya, telur apa gitu ya, jadi biar enak ya. Airnya tidak perlu sampai umop atau mendidih, cukup hangat-hangat saja ya. Oke, karena airnya ini sudah agak sedikit mendidih ya, kita campurkan ya nih. Ini ya. Nah, kita aduk rata pemirsa ya. Kita tambahkan sedikit garam ya. Sedikit garam ini untuk sebagai pengganti asinan ya teman-teman. Tidak perlu banyak-banyak teman-teman. Nah,
lalu kita aduk teman-teman ya. Oke, ini nampaknya juga sudah sedikit terasa teman-teman. Tidak ada salahnya sedikit untuk melegakan apa ya istilahnya. Ini bisa kita geprek, yakni bawang putih untuk kekuatan jantungnya ya. Nah, kita kasih rempah biar sedikit, tidak usah banyak-banyak teman-teman ya. Mungkin satu ini ya, satu ini digeprek bisa ya teman-teman ya. Nah, kita geprek dulu teman-teman ya. Oke, ini agak sudah sedikit hancur ya, kita masukkan juga. Lalu kita tambahkan telur. Oke, lalu kita aduk. Oke, ya teman-teman ya, nampaknya warnanya ini sudah sedikit kuning-kuningan juga ya. Nah, oke, nampaknya sudah jadi satu teman-teman, dan kita sedikit-sedikit masukkan ke dalam ini ya. Oke teman-teman, nah kayaknya ada sedikit sisa, kita taruh di sini tidak apa-apa ya teman-teman. Nah, oke, dan di sini teman-teman langsung kita fungsikan di sini ya. Nah, tapi kita olah dulu di sini ya. Kita olah dulu. Nah, ini sebaiknya, nah, dan langsung kita nyalakan ya. Kita coba dulu semprotnya di mana ya. Ini kayaknya belum begitu berair ya. Oke. Nah, ini ya. Oke ya, kita semprot ya teman-teman ya. Nah, kita nyalakan api, tapi jangan begitu besar, tapi kecil ini ya, api kecil saja, tidak usah besar-besar ya. Kita goreng dan sedikit-sedikit kita masukkan ramuannya ya. Oke teman-teman,